Yeah, when yuh go clock side, that's where I'm gonna keep the show to this time. What's the date? The 22nd of May, man. Yeah, man, just tell dem fi obey, man. Who nuh want 22nd of May. How much the ticket? Well, I'm not deal with no ticket, you know. Just make sure seh yuh put the bar on yuh foot, yuh know. What the place name? Yeah? Yeah, yeah, yeah. Just near the courthouse. Yeah, near the courthouse. They call it that place, the name of the street, mi can't too remember, but So how old are you now? You know what I'm saying? How old you now? Yeah? How old? How old mi be now? I don't know, seh now, mi turn big man and then. Yesterday you was a little boy. Yeah, now mi turn big man. Yeah, big man now. You can't get your one, you can't. Nah, no, man. Yeah, big man now. Yesterday you was a little boy. Yes. You used to play with toys. Now you're a big man. You can fly go a Mars. Yeah, mi can go anywhere in the world. You're Elon Musk a friend. Yeah. Round the ends. No, mi know the people dem a see that one deh and dem laugh. I know dem a laugh and mi stop laugh. Anyway, still, right? Well, mi a come see you, you know. People dem a look out fi yuh show. Yuh see mi a seh? Mi a come film it fi you, man. The people dem a look out fi yuh show, yuh see mi? What time the show? You know seh, as soon as the artist dem, Other artists are forward? Yeah, artists deh pon the show and we have selectors pon the show to send we, so as soon as the artist dem come through. Dog Water come through? Dog Water one of the artist dem. 'Cause you know Dog Water my, yeah, man, Dog Water, Dog Water mi people. Dog Water one of the artist dem. Him, mi have to book my artist dem pon my show. You know, Dog Water your people. Dog Water is my artist. Okay. So my artist dem haffi deh on mi show.